La colina que no olvidé, no todas las huidas dejan huellas. Algunas se notan solo cuando regresas. Y lo supe justo al ver el mar. No era azul, ni gris, ni verde. Era exactamente como lo recordaba, algo entre aliento y reflejo, con el mismo temblor en la superficie que sentía ahora en el pecho. No venía buscando nada. O eso me repetía al cerrar la maleta, al bajar del tren, al poner un pie en Puerto de Lía después de tantos años. Volver es una forma de rendición. No porque uno busque perdón, sino porque deja de luchar contra lo que nunca dejó de doler. El pueblo apareció ante mí como una fotografía apenas desenfocada. Las mismas casas encaladas, los tejados rojizos, las persianas entornadas como párpados viejos. Las calles, estrechas y torcidas, parecían susurrar nombres que no quería oír. El aire olía a leña húmeda y sal. Y todo tenía ese color sepia que tienen los recuerdos no resueltos. Nadie me esperaba. Y sin embargo, todo parecía reconocerme. La casa de mi tía estaba igual. Un poco más vencida, más callada, pero igual. Las llaves estaban bajo la misma maceta. La cerradura chirrió como si me reprochara la ausencia. Entré sin encender la luz. El polvo flotaba en la penumbra. El eco de mis pasos sonaba más fuerte que mi propia respiración. Subí al altillo sin pensarlo. Allí, donde de adolescente escribía en libretas que nunca terminé, me esperaban la misma ventana estrecha y la misma vista, el mar entre tejados, y más allá, la colina. Esa colina. La que había evitado imaginar durante años. La que me dolía más que cualquier nombre. Me senté. El banco de madera crujió como un suspiro retenido demasiado tiempo. Y me quedé allí, inmóvil, escuchando el silencio. Un silencio denso, con forma, con olor, con historia. Yo no vine a buscar a nadie. Pero hay ausencias que pesan más que las presencias. Su nombre aún lo llevo dentro, aunque no lo diga. Bruno. Lo pronuncié en silencio, sin mover los labios. Como si invocarlo pudiera despertar todo lo que quise enterrar. Él era el punto de fuga de todos mis mapas. Lo supe entonces. Lo sé ahora. No sabía si seguía en el pueblo. No sabía si quería saberlo. Hay personas a las que no se puede mirar dos veces sin deshacer lo que costó tanto construir. Y sin embargo, ahí estaba yo, frente a esa colina. Como quien vuelve al lugar donde dejó una parte que no puede recuperar. Bajé al puerto al atardecer. La bruma comenzaba a subir por los callejones. El banco oxidado aún estaba allí. Las gaviotas giraban sobre el agua como palabras que no llegaron a decirse. Me senté. Escuché. No a los sonidos. A lo que había detrás de ellos. La memoria no suena. Pesa. Recordé aquella última tarde. El cielo, la luz dorada, el viento que nos revolvía el cabello. Yo dije algo que no debía. O tal vez fue lo que no dije. No lo abracé. No lo retuve. Callé porque no sabía cómo quedarme. Y cuando supe, ya era tarde. Él no volvió a buscarme. Y yo no volví a mirar atrás. Hasta ahora. Dormí esa noche con las ventanas abiertas. El viento traía sonidos que había olvidado, una campana lejana, hojas secas arrastrándose, pasos sobre piedra. Soñé con Bruno, o al menos con su sombra. No veía su rostro. Solo sus manos tocando mi espalda como si aún estuviera en ella el mapa de lo que fuimos. Al despertar, la luz entraba oblicua. Me vestí despacio. Bajé a por pan. La panadera no me reconoció o fingió no hacerlo. Caminé por el pueblo como una extranjera. Nadie me nombró. Nadie me miró más de la cuenta. Y sin embargo, sentí que todos sabían por qué había vuelto. La colina seguía allí, verde y silenciosa. Subiré pronto. No por él. Por mí. Para no seguir arrastrando una historia sin terminar. Porque lo que no se enfrenta, se transforma en sombra. Y yo estoy cansada de vivir a contraluz. El muro que levanté a veces, para seguir viva, una no se cura, se endurece. Y eso hice yo.
construí algo dentro, un lugar frío pero seguro, donde no entrara el mar, ni la colina, ni su voz. Lo llamé madurez, lo disfracé de decisiones. Pero en el fondo era miedo. Miedo a volver a sentir lo que no supe sostener. Madrid me recibió con sus dientes afilados. Todo brillaba y dolía al mismo tiempo. Las luces de los escaparates, el sonido del metro, las conversaciones en bares que nunca me incluían del todo. Me movía deprisa, sin mirar a nadie a los ojos, como si cada mirada pudiera romperme un poco más. El truco era no detenerse. El truco era llenar cada silencio con ruido. Me convertí en alguien funcional. Puntual. Correcta. Trabajadora. Me aplaudían en la oficina por mi eficiencia, por mi forma de decir las cosas sin parecer emocional. Lo que no sabían es que había convertido mi vida en una habitación sin ventanas. Tuve relaciones que no dejaron marca. Nombres que olvidé rápido, cuerpos que no buscaban quedarse. Compartíamos camas pero no vulnerabilidades. Me acostumbré a besar sin cerrar los ojos. Era más fácil así. Si nadie tocaba el muro, no se caía. En las noches, cuando el ruido cesaba, a veces lo oía. No su voz. Oía lo que no me dijo. Y eso dolía más. Me mudé varias veces. Cambié de barrio, de muebles, de piel. Empecé a escribir listas, de compras, de objetivos, de metas profesionales. Hice todo lo que una mujer completa debería hacer. Pero el vacío tenía forma. Y esa forma se parecía a su ausencia. Un día me encontré llorando frente a una película sin saber por qué. No era por la historia. Era por lo que no estaba en ella. Intenté borrar la colina. Y con ella, todo lo que fui. Guardé las cartas en una caja. Bloqueé su nombre en redes. Me prometí que jamás volvería a ese pueblo. Pero los muros no solo aíslan el dolor. También impiden que entre el amor, la ternura, el consuelo. El muro me protegía. Pero también me secaba por dentro. Y entonces, un día cualquiera, volví a soñar con el banco del puerto. Esta vez no era él quien estaba allí. Era yo. Yo, más joven, con los pies colgando, con los ojos llenos de cosas que aún no sabía. Y me miraba a mí misma con pena. Ahí supe que no podía seguir huyendo. Porque ya no huía de él. Huía de mí. Volver a Puerto de Lía no fue una decisión. Fue una rendición. No vine por respuestas. Vine a tocar el muro con las manos y decidir si quiero seguir viviendo detrás de él. Ahora lo recorro desde dentro. Y empiezo a notar las grietas. En las tardes sin ruido. En la forma en que el mar me nombra sin decir palabra. En el banco que sigue oxidado, esperándome. No sé si él sigue aquí. No sé si importa. Lo que importa es esto, ya no me asusta mirar lo que dejé atrás. Y eso, quizás, es el principio del perdón. Las cosas que callamos, lo más peligroso no es lo que se dice. Es lo que uno decide callar para no romper lo que ama. Y yo callé demasiado. Callé el miedo, la rabia, las dudas. Callé que no sabía cómo quedarme. Y lo peor, callé que lo amaba. Que aún lo amo. Llevo días caminando por el pueblo como si buscara algo que no sé nombrar. Las calles, iguales. Los rostros, más arrugados. Algunos me saludan con una mezcla de sorpresa y distancia. Otros simplemente miran y siguen. Nadie pregunta nada. Pero sus ojos lo dicen todo, sabemos por qué te fuiste. Y sabemos por qué has vuelto. Hoy pasé frente a la antigua biblioteca. Aún huele a papel húmedo y madera. Entré por impulso. Todo seguía en su sitio, los libros mal ordenados, el reloj parado, el mismo silencio amable. Y allí, entre estanterías, encontré algo que no esperaba. Una foto. En blanco y negro. Un grupo de jóvenes frente a la colina. Y entre ellos. Bruno. Más joven, más suelto. Pero con esa mirada que siempre decía más de lo que estaba dispuesto a pronunciar. Sosteniéndome de la mano. Me temblaron los dedos.
No por la imagen. Por lo que aún no me atrevo a enfrentar. Salí con el corazón apretado. Me senté en una piedra junto a la fuente. Cerré los ojos. Y recordé. La última tarde. Subimos a la colina sin hablar. Yo llevaba dentro un torbellino. Él, un silencio que gritaba. Bruno me miró. Esperó. Y yo. No dije nada. Ni que me dolía. Ni que tenía miedo. Ni que no quería perderlo. Y en ese vacío se rompió algo. Algo que no hicimos estallar, pero dejamos morir. Las palabras no dichas tienen peso. No desaparecen. Se cuelgan en la espalda. Te doblan. Te siguen. Al volver a casa esa noche, abrí la vieja caja que había dejado intacta desde que llegué. Cartas que nunca envié. Un mechón de pelo. Un papel doblado con su letra, si algún día decides quedarte. No había más. El resto lo escribí yo con mi ausencia. Caminé al día siguiente hasta la cima de la colina. El viento soplaba fuerte. Las nubes bajaban como si quisieran tocar el suelo. Me senté en la misma piedra de entonces. Y lloré. No por lo que perdí, sino por lo que nunca supe sostener cuando lo tuve. Quizá aún esté aquí. Quizá no. Pero hay cosas que deben decirse incluso si no hay nadie escuchando. Porque a veces, para sanar, hay que hablar en voz alta con los fantasmas. Y esta vez, yo sí hablé. Le conté todo. Con palabras simples. Con voz rota. Con manos abiertas. El viento no respondió. Pero no hacía falta. Por primera vez en años, no me sentí sola. Hay silencios que cortan. Y hay otros que envuelven. Que no exigen nada. Que simplemente están. Así era aquel amanecer. El viento no gritaba. El mar no rugía. Todo parecía contener el aliento, como si supiera que algo estaba a punto de cambiar. Me desperté antes del alba, sin razón aparente. El cuerpo lo supo antes que yo, esa mañana no sería como las demás. Me vestí sin hacer ruido, bajé descalza las escaleras de madera que crujieron como un viejo secreto. Y salí. Las calles del pueblo aún dormían. La luz era azul, lechosa. Caminé hacia el muelle. El banco oxidado me esperaba, cubierto por rocío. Me senté. Respiré. Por primera vez desde que volví, el silencio no dolía. Ya no pesaba como una deuda. No arañaba como antes. Solo estaba allí. Como un manto. Como una respuesta sin palabras. No pensé en él. No exactamente. Pensé en lo que había sido. En lo que aún era, aunque ya no lo dijéramos. Hay vínculos que no se rompen. Solo cambian de forma. Me quedé allí mucho tiempo, observando cómo la bruma se disipaba lentamente, dejando ver la línea del horizonte. Una barca se deslizaba en la distancia, con un solo remero. No distinguí el rostro. No intenté hacerlo. Hay misterios que no necesitan resolverse para dar paz. Ese día lo pasé sin hablar con nadie. Fui al mercado, a la plaza, a la vieja panadería donde por fin me sonrieron sin rencor. Compré flores secas. Volví al altillo. Ordené los cajones. Encontré cosas que no recordaba haber dejado, una carta rota, una pulsera, un mechón de pelo envuelto en tela. Todo hablaba de mí. De la que fui. De la que escondí por miedo a perder. Y entendí que no todo lo que guardamos es para olvidar. A veces, es solo para protegerlo hasta que estemos listas. Al anochecer, decidí subir una vez más a la colina. No con intención de encontrarlo, sino para encontrarme a mí. Con la que se fue. Con la que no supo quedarse. Llevaba un cuaderno. Me senté donde siempre. Las cigarras cantaban. El sol caía dorado sobre las casas del pueblo. Y escribí. No era una carta. Ni una confesión.
Era una forma de decirme que ya no me escondía. Escribí todo lo que no dije. Lo que sentí. Lo que callé. Lo que dolió. Y cuando terminé, doblé el papel con cuidado y lo dejé entre las piedras, como quien deja una ofrenda. No para que alguien lo encuentre, sino para soltarlo. El pasado ya no pesaba. Solo era parte del paisaje. Y al bajar, sentí algo que no esperaba, ligereza. Como si por fin el aire volviera a entrar completo en mis pulmones. No sé si él lo leerá. No sé si importa. Lo que sé es que, esa noche, al cerrar los ojos, no soñé con despedidas. Soñé con mi voz. Diciendo lo que una vez no supe decir. Y sonaba clara. Y no dolía. No siempre se trata de regresar. A veces, la verdadera decisión es quedarse. Y yo me quedé. No por él. No por la nostalgia. Me quedé por mí. Porque por fin entendí que no era necesario volver a ser quien fui. Solo tenía que dejar de huir de quien soy ahora. Han pasado semanas desde que llegué. El tiempo aquí no corre, se acomoda. Las horas tienen la forma del sol entrando por la ventana, del pan recién hecho en la plaza, del mar respirando en la distancia como un animal dormido. Sigo caminando cada mañana. Sigo subiendo a la colina. Pero ya no duele. Ahora solo observa. Como una parte más de mí. Hoy pasé por la casa donde vivía Bruno. No vi movimiento. No pregunté. Ya no necesito saber si está aquí. Porque todo lo que necesitaba decirle, ya se lo dije. Aunque solo el viento me escuchara. No todos los cierres vienen con portazos. A veces, son solo puertas que dejamos de empujar. La gente ha empezado a hablarme con más naturalidad. Me saludan por mi nombre. Me preguntan si pienso quedarme más tiempo. Y yo sonrío. Porque, sin anunciarlo, ya me quedé. No sé si esto es un regreso o un renacimiento. Solo sé que me siento en casa. Aunque no todo sea igual. Aunque yo ya no sea la misma. Hay días en que escribo. No como antes. No para escapar. Escribo para recordar con ternura. Para no olvidar los errores, pero tampoco los momentos hermosos. Porque lo que fuimos también merece quedarse. Aunque sea en palabras. Hoy encontré una carta en la puerta. Sin remitente. Solo decía, a veces, quedarse también es una forma de amar. No tenía firma. No necesito saber de quién era. El mensaje era para mí. Y lo entendí. En la ciudad aprendí a sobrevivir. Aquí estoy aprendiendo a vivir. He dejado de esperar que algo pase. Ahora simplemente dejo que las cosas sean. Ya no me persigue la culpa. Ya no me define la pérdida. Ahora me sostiene lo que aprendí al quedarme, que no hace falta olvidar para sanar. Que no todo se arregla, pero casi todo puede aceptarse. Que una puede romperse y aún así seguir siendo hogar. Y que, a veces, el amor no regresa porque nunca se fue. Solo cambió de forma. Como la marea. Como la luz. Como yo.